Good morning, maayong aga sa aton tanan, sa aton mga viewers and listeners sa aton social media streams. Welcome sa third episode sang Isyung Bakuna, ang online talakayan sang Department of Health Western Visayas kag sang Philippine Information Agency Region 6. Good morning, ako gali si Leonard Pineda the First, ang inyong manging kaupod sa sining edisyon sang Isyung Bakuna. Of course, madula pala ang aton mga partners, especially ang aton star doctor from the Department of Health 6, Doc Jane. Good morning. Hello, good morning everyone. Good morning to our listeners and viewers. And good morning Sir Leonard and Ma'am Lizelle. And yes, Lisel, good morning. Yes, good Kumusta morning. dyan ta nasa San Joaquin, sa Antique? Good morning, no? Nagikan sa boundaries sang probinsya kang Antique. So this has been Lizelle Marilamasan at your service. So sang ka manaya-naya nga kaagawon sa aton tanan, and thank you for joining us sa aton nga isa na naman ka episode. Thank you so much. No, in fact, yeah, you mentioned it. Ang aton mga viewers nagadamo because siguro sa charman ni Doc Juanico, and of course not just sa iyang trademark headband, as well as ang timely, accurate and relevant information na gina-provide natin sa aton mga viewers, even ang mga cable stations diri sa mga provinces, no, naga-request na nga i-air ang aton nga episodes sa ila respective community channels, and we're so thankful with that because it's always important to reach as many people as possible para sa aton advocacy. Of course, as part of the Regional Vaccination Operations Center, particularly ang aton task group on communications, advocacy, and partnerships ay dalom sang task group on demand generation and communication. Anyway, last Friday was momentous. It was a history, no, diri sa Western Visayas sa nag-abot ang first batch of COVID-19 vaccines na gina-allot diri sa aton region. And Lisel, naka-purple kita. Si Doc Yabi wala siguro na inform na uli sa balita. Joke lang, Doc. Anyway, March is also the month of Women's Month. Yes. And, yes. And as the country celebrates Women's Month, it just so happened na ang nag-make history nga pinakauna ginbakunahan diri sa sa Panay rather. Sa Panay was a female doctor from St. Paul's Hospital, Iloilo, Dr. Maria Silvia Teresa de Pili, ang chairperson sa Department of Internal Medicine, who was among the 22 doctors and employees sa hospital nga nag-receive na sang bakuna. Hopefully sa ilang move, no, sa ilang first act na pursue, we would be able to convince and persuade more people to take part sa aton rest bakuna because this is the step towards ending the epidemic. Now, for the first two episodes, we were glad to deliver inputs on general knowledge on vaccines. On the first episode, yung patpat na din saysay ni Doc Jane ang general knowledge on vaccines. And on our second episode, we're able to provide COVID-19 in review, what we need to know about the virus which caused this COVID-19 epidemic. And today, on our third episode, we are going to tackle COVID-19 vaccination deployment. What do we need to know pala regarding sa medyo madasig ang pag-produce, no, pag-develop sa sining vaccine, ano nga mga brands ang gina-procure sang aton gobyerno para makatagan proteksyon ng aton mga pumuluyo, anong pinaka-safest kag gina-recommend ang COVID-19 vaccine, anong difference ang EUA, usually ang muna aton mga matian sa social media, kag what were considered in choosing the brands of vaccine na iga-provide sa aton priority groups, no, regarding this since ka-start na gidman, particularly diri sa Region 6 ang inoculation sa COVID-19 vaccine. So, yes, Doc Jane, ano bala ang dapat namon mahibaluan, no, regarding sa COVID-19 vaccination deployment, no? Nga aayhan na usually ang balmos ang last time it takes time, no, the process of producing a vaccine would take time sa conventional method, but since it's an emergency all over the world, no, it's a global pandemic, why was the COVID-19 vaccine developed at sa speed na unprecedented?
Yes, Sir Leonard and Ma'am Lizelle, no. Mm. Damo ang nagakahangawa because ang aton nga bakuna, they say nga gindali-dalian or daw hindi man nami ang iya magiging efficacy, safety, and effectivity, no. But again, because of the unprecedented nga speed, no, nga ginubra ang aton nga mga bakuna, paano ini natabo? Again, way back sa ating last few episodes, we have been discussing that ang mga vaccines, it really takes time na mag-develop. But with the collaboration, no, meaning daw nag-unite gidya ang tanan ng mga scientists naton, mga regulatory experts, so that immediately they can produce something that would stop the pandemic, no? Mm. So, kung sa una, it's really difficult to develop vaccines because of lack of funds. Now, during the pandemic, no nakita natin grabe ang stop niya, pag-paralyze niya sa ating economy. And so those with the financial capacity, those with mga countries natin, scientists and even benefactors naton nga nag-effort no nga mag-collaborate with one another, especially with our researchers and our mga naton mga scientists naton, they were able to come up with these vaccines naton. And of course, no, gin-prioritize sa tanan sa bilog nga kalibutan, ang tanan nga naging focus ang efforts naton are all on the COVID-19 vaccine because it was already a known fact that vaccines no can really be a good strategy to end a certain disease or end a certain pandemic naton. And likewise, no, may ginatawag kita nga resource mobilization, no, ang aton nga mga benefactors would sponsor no mga scientists naton so that we will develop. And then hindi lang siya isa duha ka tawo ang gintap no sa nakalain nga mga world leaders naton, but instead it is joint effort no sa tanan-tanan nga may ihibalo with regards to the development of the vaccines will mobilize no for our vaccination kag para nga maka-develop kita insigida sang bakuna sila. Okay. So, klaro, unta lang, no, although the vaccines were developed at an unprecedented speed, wala siya naglockdown sang stages or phases na dapat iagyan niya on the clinical trials. Mm. Correct ako, Doc? Yes, we agree on that, Sir Leonard, no, that all of our vaccines nag-agi gyapon sa proseso but siguro mas napadasig pa nga proseso sang aton nga pag-decide sang proseso sang pag inistinuryahanay para ma-develop gilayon ang aton nga bakuna. Right. Okay. Subong, no, we know that medyo madamo choices when it comes to vaccines kay like sa Pilipinas, tatlo na kabilog ang nahatagan sang emergency use of emergency what's the correct term? EUA, emergency That's emergency use authorization. authorization, right? Okay, dapat wala ako nagngita sang conjunction, no? Emergency use authorization. Mm. Okay. Doc, klarohon ta lang sa aton mga listeners, no, sa aton mga viewers, na akinanlan, why does our government need to buy different brands of COVID-19 vaccines? Yes, I think yes, before we go to the plans of the government to buy no different sources or brands sa aton nga vaccines, I would just like to further elaborate lang siguro ang choice ng government of giving EUE no or emergency use authorization. So in the midst of the pandemic, we cannot wait for a nga may ma-develop gid nga fully and fully approved no nga medications or even vaccines. So, the emergency use authorization is being provided no sa mga bulong o kung bakuna nga nakalagpas na sa phase 3 where ina-establish na ang ilang safety and efficacy before we can fully deploy them no sa ating mga eligible population. So this is still short of a certification nga for marketing sa siya, but instead ginagamit din natin siya just to provide no the adequate protection nga na-establish man based on the efficacy trials naton. Whereas no kung post marketing na inyo siya, meaningfully develop na ya ang aton nga bakuna. And in that way, other people like the private can separately access to these vaccines. But in the EUA, no, it is only the government that is
being given that control no nga magbakal sa sini nga bakuna kag ihatag ini siya sa aton nga mga target nga mga eligible population naton. Now, why did the government no opt to buy different brands of the vaccine? So we all know that 80% of the vaccines developed no for 2021 tanang sila halos na bakal sa mga rich countries naton and only actually 10 each country in the world. 80% ng bakuna, 10 countries na sa kalibutan ang naka-reserve na ini sa ila. So the remaining 20% are being deployed no, to various na mga countries nga nagakinahanglan sini in order of priority. Kung sa diin madamo kaso dito man din na-deploy ang ini nga mga bakuna. So the Philippines in order no to secure man ang man nga diri man sa Philippines, our government engaged in tripartite agreements, engaged in the negotiations under the COVAX facility, and even mag-prioritize gid no kung sino ang tagaan naton because we do not have yet that capacity to develop and manufacture our own vaccines. We depend no on the global supply nga ginatunga-tungaan man sa mga nakalain-lain ng mga countries. Yes, Lisel, may pamangkot ka? Oo. Doc, ma-ask lang ko, Doc, no? With the development of these vaccines and nag-start ng aton nga inoculation, no? So, what is the safest or most recommended COVID-19 vaccine so far? So I think the government is not really on the brand of the vaccine as long as it pass the safety and efficacy ng mga panels natin. No? So we have various nga mga independent bodies set by the government or commissioned by the government para nga magtuon sang sini nga mga studies no regarding sa mga nakalain-lain nga safety nets sa aton nga bakuna. So we have our vaccine expert panels, our interim national immunization task group no for the vaccination. We also have the technical working group and even ang aton man nga mga advisory groups no nga naga-provide sa government and even sa aton nga national IATF sang guidance para makadesisyon maayo kung ano nga mga vaccines ang pwede makasulod sa Philippines. Okay. So again no, sa aton nga mga tagpalamati da even sa mga online viewers naton, we would like to emphasize nga based sa statement ni Doc, of course ang aton nga vaccines well studied ina siya. It's safe and of course nag-undergo ina siya sa mga clinical trial period. So Sir Leonard? Yes, for sure, hindi man pagkatagan sang Food and Drug Administration ang isa ka vaccine sang EUA kung hindi siya safe kung wala nila natunan mayo ang mga documents kag ang mga scientific evidences na gin-present sa ila sa mga pharmaceutical firms. All right, Doc, I would like to emphasize no since we've been mentioning about EUA, ano ang difference sang EUA kag sang full market na authorization? Yeah. So our EUA no is a risk-based nga procedure for assessing our vaccine or drugs that are currently under development. So meaning ang ini mga bakuna ongoing pa ang ilang nga study. So even if that they are already in phase 3 na established na ang ilang safety and efficacy for the phase 3 trial, they are being given emergency use authorization, which means only one step away na lang sila supposedly for the certification nga pwede sila i-market. But because we are in a pandemic, no, mas prudent gyapon may science based na ini, may alatulaan na ang iya nga efficacy and ang iya nga safety. So it is prudent no to deploy the vaccines especially in the midst of pandemics. But in the normal situation before no, wala kita nagapagwa. Usually no matala ka ang ginagawa nga mga emergency use authorization at the global level. Doc, na-mention mo nga one step away na lang siya towards full market authorization. Ano na siya nga step ang dapat i-hurdle pag sa isa ka vaccine before ma-utilize siya fully sa market or ma-consume siya commercially? Yeah, so they have to undergo na the phase 4 clinical trial wherein mas damo na gid no ang naka-experience or natagaan sa sining vaccines or medicine nga kina sa atong phase 4
clinical trial, and usually they are given a period of 3 years no, to monitor. Kaya again, this is already on the real world na. No, this is where we can already establish kung effective ang aton nga vaccines or ang aton nga mga medicines before we can grant them the certification nga pwede na sila i-market. Query lang, Doc, no? Since nag-start na ang inoculation sang vaccine diri sa Pilipinas, can this already be part sang certification towards utilizing it commercially? Na mas damo Well, na katao ang nagamit? Yeah. Well, kung makita natin subong na damo ang nagagamit, damo ang nag-undergo sa phase 3 clinical trials. So all of the data are very critical now to establish further no ang aton nga safety and efficacy sa sining nga mga vaccine brands naton. So all of our information now nga ginagather naton are being filtered in information system. Agud nga makatch naton ang ini nga mga datos kag again will be one of the study or one of the documents na mabakita sa ilang safety and efficacy. Yes, Lisa. With that, Doc, no, so makahambal kita tuod nga there's a light at the end of the tunnel. So amid this pandemic, kumbaga may ara kita sang bulong. And that vaccine no is a Amazing ang mga quotable quotes ni Madam Lizelle. okay, no. So it's a huge hope, considering we all wanted to have that normal, pero not nga new normal, a thing it's something we look forward to, and again ginasulit-sulit na siya nato no sa aton nga mga sa aton nga publiko nga if we want to experience that kind of normal nga gina-enjoy naton ang gathering naton with our families, with our friends. So it's high time na to appreciate what science can do. Yes, I agree with that, Ma'am Lizelle. Okay. Next question, Sir Leonard. Okay, Doc, when it comes to choosing brands sang vaccine, ano ang gina-consider sang aton sang FDA or sang interagency task force nga gina-provide naton sa aton priority groups? Like for example, ang ini nga vaccine di pwede sa senior citizens or di pwede sa children or individuals na below 18. So ano nga factors ang gin-consider nila sa paghatag sa mga priority groups? So first, siguro paano natin ginapili ang mga brands no sa aton nga mga vaccine. Yes. Of course, we gina-check sa aton nga vaccine expert panel ang ilang reliability and even ang ilang track record sa ilang company. And then ano pala ang gin-publish nila nga set of safety and efficacy nga mga data naton. And at the same time, very critical also is the manner on how these vaccines can be transported safely, can be shipped and even stored no kay very critical man ina nga mabalaan naton because we cannot buy vaccines nga hindi man gari naton properly ma-handle. So as much as possible we also try to look into the capacity of our country on cold chain equipment or cold chain storage sa sini nga mga vaccines naton. And at the same time, the ease of vaccinating, meaning dose ang kinahanglan ihatag, how often ini siya kinahanglan ihatag or the dosage requirements is also one of the things nga ginatanaw sa ating mga vaccine expert panels para nga ma-deploy dayon natin ang ating nga vaccine. So if the vaccines would take, for example, more than 2 times nga igahatag in a very, very long period of time, so basi hindi siya magiging effective in terms sa, naman, sometimes, mga Pilipino, buwas karon ng aton nga attitude, no? Sometimes, the longer that it takes for the second dose, na bakit ay nalipat kita, no? But again, that is also being considered. Ang aton mga cultural nga background as a Filipino in terms also of buying these vaccines because if we can give the vaccines in 2 doses, 28 days interval, kag mag-ensure natin na mapabalik natin sa other 28 days, then that's a very good nga vaccine, one of the plus points no sa aton nga mga brands. Now as to the prioritization no sa aton nga vaccines kung sino ang ang aton nga first goal again is to maintain no ang aton nga at the lowest level ang aton nga mortality and morbidity. So we catch first our
highly or most risk no nga mga vulnerable populations such as Mm-mm. our healthcare worker nga nagapang atubang adlaw ang feeling ng COVID-19 cases, our senior citizens who has the highest case fatality rate or meaning bisan gamay lang na ilang haklo meaning may dako gid ang chance nila nga Mm-mm. mapatay gid na after COVID-19. And eventually we want the goal is also to substantially control no ang aton Mm-mm. nga infection or transmission by vaccinating our essential workers no. So these are the things that we consider when we prioritize our eligible population. Mm-mm. Yes, Lizelle, may additional question ka? On actually it's more of ano ang additional thought no because no notice ko even diri sa amon nga ano nga LGU naga-start na sila actually pamangkot gapamalay-malay nga kung sino ang luyag magpa-vaccine. So kumbaga dira mo makit-an ang effort man sa aton nga mga LGU level na nga kumbaga somehow naga-strive man sila nga maka-acquire and eventually maka-inoculate for those sa mga groups nga eligible. So, Especially, yes, Lizelle. oo. And I've been mentioning also last time nga this event, this activity is a whole of nation approach siya nga style no. So hindi siya pwede nga isa lang katawo, hindi pwede nga amo lang ni nga community but rather bilog siya kumbaga nga community, private, public sector, even civilians mag-ugyon para sa amo ni nga aktibidad. Yes, I echo that sentiment. No? Yeah, I agree nga subong, especially nag-umpisa na gid man ang aton pagpapakuna dira na mas maganyat nato ang aton publiko na mag-ugyon sa efforts ng aton government, especially sa pagtapna sa COVID-19 na epidemic. Okay. So, rejoinder na lang, Doc, since ginakulapos kita no 30 minutes is quite short for a discussion, a thorough discussion as we're having every day. But we know that for the succeeding episodes, we'll be able to explain more regarding COVID-19 vaccines. Yes, Doc, rejoinder na lang for this episode. Yes, no. So I think we have tackled for the COVID-19 deployment. Ano bala ang ginplano yung gobyerno? Paano gin-ensure sa government so that we will be that we have no safe and efficient and effective na vaccines no nga makalabot diri sa Philippines. And I think very timely gid ang pag-design sang aton nga tagline no. Ari na ang res bakuna kasangga ng bida. Aside from the vaccination, we still continue to adhere to our minimum public health standards. So don't forget ang ating mga bida solution along with our consent for vaccination. Mm-mm. Yes, Lizelle, parting message for today's episode. Of course, for today's episode, we learned and we appreciate pagid no ang beauty sang science because kisa nakalimtan na naton siya no nga ang science it's part of our lives and it helps us nurture mo no especially sa amo ni nga times mga pandemic times. And of course, I will take this opportunity also to thank gid sang aton nga mga followers, sa mga online viewers naton, especially sa mga media partners naton sa mga nagkalain-lain nga probinsya no. So as Sir Leonard mentioned earlier, may mga media partners kita nga who are willing gid to tap even to air this program because nakita nila kung ano ka importante ang amo nga programa, especially nga mapaalinton naton sa aton nga mga pumuluyo ang mga critical information. And with that, thank you very much. Thank you very much, of course, sa aton mga media partners. Hopefully, masustain nato ng aton initiatives diri sa communications, advocacy, and partnership sa idalom sang RBOC. Of course, si Doc Jane, no? The indefatigable head sa infectious disease section dira sa Department of Health Western Visayas. Naton mga upod sa health promotion unit gina spearhead ni Madam Darlene de la Peña pag ni Madam Alma pag si malipat ko sang Friday si Raymond Chu ang nagaupla sa mga infographics kag sa mga video. So I really salute mo kay kanami ida sa mga outputs nga gina-present kag gina-produce sa social media. Mas engaging pag Okay, I can't help but share no kay nakita ko ni nga quote sa
social media from Dr. Fauci. No, nagambal siya nga, viruses can't mutate if they don't replicate. So in other words, the virus stops making variants if it stops infecting people. That is why the vaccine is an excellent defense against various variants. So ginapanugyan naton nga sa atong publiko, join the fight against COVID-19 and choose to get the vaccine when it's your turn. Correct man, Doc Jane? Yes, I cannot agree more, no, Sir Leonard, that we have our hope now for the vaccine, and hopefully we will take part in this not only for ourselves, not only for our family, but for the common good and for the whole global community. Okay. So, later sa aton nga social media page sa FB, ang PIA Region 6 magapagwas ang COVID-19 trivia question. So far, we have two winners already for the past two episodes, and we are inviting our viewers, our listeners, our followers on social media to answer our question on the COVID-19 trivia. So with that, diri nagatapos ang aton third episode sang Isyung Bakuna Online Talakayan sang PIA 6 kag sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Of course, ang ngalan sang Regional Director sang DOH6 si Dr. Emilia Monesimto kag ang amon OIC Regional Head diri sa PIA 6 si Ma'am Hemen Guillermo. Ako si Leonard T. Pineda I, nagahampal nga maayong aga kag madamo nga salamat sa aton tanan. Good morning, everyone. Bye everyone, see you tomorrow. Lain naman ang headband ni Doc